Rimchaksoa sakantikon gital koborrangna, da·o na·simangna koborrangko talate on·anggen. Skanggipa an·ching koborni katta bichongko knangchengna. Dalu sub division-na dabiani bidingo CM-na gisik ra·ataianiko on·a. SNLC bobil dol baksa agangrikna sorkari kusi ong·gen. Bisi gnanggipa chuko ringmane sak 15 sia. Da·o sulsul koborrangko knangskana. Dalu Civil Sub Division-na dabianiko bilakbatatna gita re·anggipa Mongolbar salo jinma tom·bimonge re·jomaniko Daluo ong·atangenba, ja·mano Dalu Civil Sub Division-na dabiani bidingo a·dokni Chief Minister-na gisik ra·ataniko on·angaha. Ia jinma tom·bimonge re·jomaniko Dalu Civil Sub Division Joint Movement Committee, DCSDJMC-ni gita ong·atangaha aro tom·bimonganio Dalu jolo donggipa dingtang dingtang songni nokmarang, NGO-rang, chatro chatrirang aro jolo songdongenggipa bang·bea manderang bakko ra·angaha. Ia tom·bimonganio Daluni MLA Brening Sangma baksana gipin dilgiparangba bakko ra·angaha aro Daluko sub division songna nangengani gimin aganangaha. SNLC bobil dol baksa agangrikna sorkari kusi ong·gen. Meghalaya a·doko pangkamgipa tom·tomaniko man·na gita a·dok sorkari bobil dol dake chakatgipa dolrang baksa maming dongimin niamgri agangrikna kusi ong·gen ine re·anggipa Bristibar salo a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma parakataha. Bobil dake chakatgipa dolrang maming dongimin niamgri agangrikna kusi ong·enga ong·ode, chinga bobil dolrang baksa agangrikna kusi ong·aigen ine Chief Minister SNLC bobil dol baksa sorkari agangrikgenma ine sing·anina aganchakaha. Meghalaya a·doko ka·namja batsranggipa bobil dolrangoni GNLA dolkoba da·o police-rangni bilakbee sandianirangko dakani ja·man bon·atna gita man·ahachim. GNLA bobil dolni dilgipa Sohandi Shirako so·ot galna man·ani ja·mano ia bobil dolni mitam dilgiparang sorkarini mikkango bame on·eahachim aro mitamrangkode rim·naba so·ote galna gita man·ahachim. A·doko bobil dake chakatgipa dolsa ANBC dolba sorkari baksa songgrigrikgre tom·tomaona re·bapilani ja·mano jakgitel watako man·pilahachim. Khasi aro Jaintia Hills a·jarango bilakbee kamko ka·enggipa SNLC bobil dolba ru·uta somairangna skangonin sorkari baksa agangrikna namnikenganiko parakangahachim. Minggipin koborrangko knangskana, bisi gnanggipa chuko ringmane sak 15 sia. Assamni Golaghat district-o cha bagano kam ka·e janggi tanggipa manderang bisi rakgipa chuko ringmane komibeaba sak 15 manderang uamangni janggirangko gimataha aro sak 30 gipinrang saa man·e hospital-rango dontokenga ine police Sukrobaro uiataha. Sigiparangoni bang·batan me·chikrang ong·achim. Mija re·anggipa Bristibar saloni Assam Golaghat District Tea Estate-o chu ringani ja·mano komibeaba sak 19 mongsongbate me·chikrang siaha. Chu ringe sigiparang district-ni Salmira Tea Estate-oni ong·toka aro uamangko satokani ja·mano mija Bristibar waloni Golaghat Swahid Kushal Konwar Civil Hospital-ona ra·angaha, official koboro aganaha. Sak 19 manggisirang hospital-on aro sak 30-na baten saa man·tokaha, uamangko da·o hospital-o donenga. Obosta ong·ani report-ko sengenga aro gimik gimang mande sidabaha, koboro aganaha. A·selko sandie adita ma·siani gita jaktangchi tarigipa chuko ringani ja·mano sianggiparang gimikan satokaha. Excise officer-rang chuko porikka ka·na ra·eaha aro mai a·sel ong·manchae siaha, manggisirangko rate porikkani report-rangko sengenga, koboro agandapaha. Da·alsani kan·dikgipa koborrangko knatimsoenggipa sakanti pilakko mitela, re·baenggipa gital koborrangko adita somaini ja·man knangskana. Gitalgipa koborrangko man·sona gita channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepbo.